All systems go na ang bugos ng pwersa ang Department of Education, Schools Division of Eastern Samar para formal nga pag-abrihan klase yan ang adlaw Lunes, Hunyo 8. Inan igimpatapod ni Assistant Schools Division Superintendent Dr. Raymond Capacity. Didagin dumarang oplan balik eskwela interagency convergence ha Capitol Gym Barangay Alang-Alang Borongan City ang Biyernes nga adlaw. Pulong niya 100% na ang kaandaman dibisyon para tun pagbalikan kabataan na tagsa nga eskwelahan. We could say that we are 100% ready. The Eastern Samar Division is very much ready for the opening of classes for school year 2026-2027. And that is because of our collaboration, our support gained coming from our stakeholders. Of course, that will not gonna happen without the instructional leaders that we have. Anda ko nga kadaugan ng preparasyon niya nga tuig ginigin susumpay ang mabaskog nga suporta han dynamic stakeholders sa probinsya. Gintambungan mismo ni Governor Ralph Vincent Ivardoni and Convergence. Kaupo di ang mga tinaglawas di kang magkaiba-iba nga ahensya ng gobyerno nga hinlalakipan ang Department of Information and Communications Technology, Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, Department of Social Welfare and Development, Philippine Statistics Authority, PhilHealth, Department of the Interior and Local Government, Provincial Social Welfare and Development Office, Philippine National Police, Philippine Army, Bureau of Fire Protection, Department of Science and Technology, Eastern Samar Electric Cooperative, Philippine Information Agency ng Radyo Pilipinas, Borongan. Hirang at tanan inyong pahayag hinuloos nga commitment ng suporta agud siguro ang talawas sapsay nga waray makakaulang nga pag-abrihan klase ang mga estudyante. Gindayaw gihapon ni Dr. Capacity and dedikasyon han SDO instructional leaders, mga supervisor, mga school head ngan bugos nga internal management team, labi na ang school governance and operations division ngan curriculum implementation division. Tungodan ira proactive nga mga estratehiya nga nagbunga temprano ngan planchado nga preparasyon. Usapan to naging tampok didan pag-abrihan klase, aman gin pabaskog nga 5-day brigada eskwela. Dahakan pasalamat sa Department of Education, sa Department of Labor and Employment, hapag-deploy hin sobra mil nga mga tupad workers. Ano sabi nga mga trabahante aman gin assign na 21 nga mga eskwelahan ng division hasulod din na pulo kadlaw para masiguro ang malinis, maayos, protektado nga conducive para pag-aram ang nga tanan nga pasilidad han departamento han edukasyon. Samtang kasumpay naman ha pagpilot ng pag-implementaran bago nga 3-term school calendar yan nga school year, naghatagin patapo ni Dr. Capacity ha mga kaganakan mga estudyante nga waray angay ikabaraka bahin hini. Ginklaro niya nga ini nga makasaysay nga pagbago sa sistema panutduan in maupay ang pagkadesinyo ngan ginadmanhin maupay ha aspeto han kalidad. Katuyuan hini nga mas maging epektibo, madasig ng direkta nga mahipapahamtang han DepEd, ang di kalidad nga edukasyon ng serbisyo ang mga estudyante, habugos nga nasod. Para habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.